chini jara warrior tongnai ebong chwng jotobo pal khlaiwi bini loge tongnai, jototok porjonto sasti maya chwng bini loge no tongnai. Lai thangnai sal kisa swkang khokba rangno kitingwi bwtharlaimani patimungo Gopi Mohan Tripura degar sujagwi thwimani. A patimungno kitingwino tini phungni damchisa tama jorao borokni nukhungo thangwi malaikha MDC Debojit Tripura, logi manjakha Raima Valley ni kwcham MLA Dhananjay Tripura, YTF ni District Vice President Subin Tripura, Ratanpur Sub-Zonal ni Chairman Albert Usui akosong. Gopi Mohan Tripura ni nukhungo thangwi malai nok nukhungni borok bai buma tei bihik bai koklam salaikha. Aboni yagulo MDC Debojit Tripura tei kwcham MLA Dhananjay Tripura thanao thangwi bwtharnai Polash Palno kwrakni slai kwrak majra rinani bagwi koklam salaikha. Koktwma thumnai bwskango MDC Debojit Tripura sakha, Gopi Mohan Tripurano bwtharjakma simiya Tripura hasteo kwbangma Tiprasarokno wak swi khlaigwi bwtharjakma hai khe bwtharjagwi tongo salbrum, phiyaba mungsa justice manya. Obo hai kheno Gopi Mohan Tripurano bwtharmano kitingwi siring tongglak kebo justice ma rwnai, obo haino kok sakha. Aswk simiya tei khoroknwi chwraino borokni bagwi porinani bagwi bwswk jora twi bwskangni salo chubawi man chubanai hinwi bo kok ribukha. Jotono hambai chini press media rokno. Chwng sokpaijak Gopi Mohan Tripura bini koyek din age, 2 din age bono murder khlaijakmani chwng nukha. Samanyo rang 5 taka hwnwi chwng khnakha bongni family ni hoite 5 taka ni bagwi. To omo hai je selengmang sincha je chini Bilonia Risumuk je village o chwng nukha. To oboni bagwi chwng belai kheno selengo jara tini murder khlainai borokni jate upojukto sasti ni bagwi chwng bini family bai malai phaikha ebong chwng thana bo thangnai ebong je borok murder khlaijak oboisoi bini upojukto sasti ni bagwi chwng kok salainai ebong ang uansugo jehetu ain tongo, ain ni bisingtwi o sasti chwng romanai hwnwi. Ebong chwng phaikha je bini bihik bai bo kok salaikha, bini chwrai khoroknwi tongo, kaisa chwla kaisa bwrwi. Khe borokni porinani bebosta bahai wngnai bono bo chwng aro waisa chwng salai phainai. Ebong tabuk je bini thwinaini pore chini Tiprasani kaisa samung wngo, kasto hwno bono. Omo bo chwng khlainani bagwi bahai khe khlainai obono chwng twi kok salaikha. Obo chini bagwi borok kok ya, borok kok wngkha je borok thwikha, kintu bini family ebong chwng khnakha bini family kwbangma tini o osubida wngwi tong phuru bo kebo chuba phaiya, chwng tini phaikha. Chwng naio je borok tini borokno butharnai, bini upojukto sastini bagwi chwng sara Tripura hao chwng Biloniani chini jara karjokorta tongnai, warrior tongnai, chwng borokno bo sai kwlangnai je jodi upojukto sasti rwya hwnkhe chwng thana gherao pho ma khlainai, ebong chwng uansugo, jodi omo hai jodi sasti maya sak chwng borokni loge tongnai, ebong chwng borokni family ni loge tongnai, chini Tiprasani loge tongnai hwnwi ang kha khlai. Sir, norok je sasti nai hwnba, bumutwi sasti nai? Bumutwi sasti nai bolte jate sara jibon karadondo sasti pho wngmano, ba bono phasi pho rwthuk, chwng obono naio. Ebong chwng borokni family no ensure khlaio je borok jodi chwng bai baksa jodi tongkhlai, chwngbo borok bai baksa tongnai. Jotodur porjonto je murder khlainai bo sasti maya swk, chwng borokni family ni loge tongnai. Tini je chini Tiprasarok kwbangma jagarogo, tama hwnai buini bosongni borok bai butharjago. Khe miya o dino chini Gopi Mohan Tripura o takhuk rang 5 takani bagwi butharjakha. Khe obono twi nwng tamo sanai? Obo actually belaino selengma singsa. Ajkal dino 5 takani kunu mulyo kwrwi chwng je nukmani. Kintu obo hai murder khlaimani bo kaisa planning hwnwi uansugo, jeta abo sanani kunu kok ya. Tarpore bo ma sao je omo hai je selengma singsa samung tangnai rokno borokni kunu rangni bagwi hwnwi ang uansukya, kintu omo hai je butharmani borokno upojukto sasti no ma rwnai, karon borokno jodi sasti rwya hwnkhe teisa chini borok teisa thwinai hwnwi ang uansugo. Oboni bagwi jototok phari chini jara warrior tongnai ebong chwng jotobo pal khlaiwi bini loge tongnai, jototok porjonto sasti maya chwng bini loge no tongnai. Miya bo waisa ani bwsano, ani bwsaino buthamo ang kho amtwi sasti naiwi. Mane ani bwsai dwi kothin babe thwidwi, bono tangwi sasti wngna dwi jate. Abo aino je tongma abo naimi sablwk no. Ain je tongma ma abo ain adwi haiye bono tangwi sasti ma rinai. Butharjakmale bahai khe butharjakha? Butharjakmale bahai khe butharjakha? Bahai khe butharjak ang le abo main jaga le kwrwi Murpur hospital o majimo khe ano sangma khe ang le obosta kharap. Hwnkhe ano sanamni Ani bwsani mung khe Niharika Tripura. Emni numo khe atema chwng mane mung khuya mani numo atema le thang siniya obosta chaya aswk sano molo. Aroni Murpurni Santi Bazar thang khe lama odek khe obosta cha siya khe. Aboni togwi tei sana mui siya khe. O gothona baphuru wngkha? Mongolbar o. Mongolbar. Budbar o se nani. Khe, nwng khe o thwinani tamo khe? Budbar o na? Ha? Thwinani tamo khe? Gopi Mohan Tripura. Nwng bini tamo kwlai? Boda. Bo khe pan operator saklai chalai. Nwng khe bini bihik? Ang khe Anganwadi worker. Nwng khe bini bihik? Ang khe bini bisi. Tamo mung? Royapati Uchai Tripura. Khe tini nini o kokrokno khwnai tini nini nogo saborok phaiwi nwng bai malaikha, sai de mano. Bini samung tangwi sadi. Abo sadi. Tini sabo phaiwi nwng bai malaikha, sai de mano. Sabo phaikha nono tini chubanani rok. Ro sir phai ano sohojogita khai phaibo. Ang kok khakchangha. Kaisa phaiya. Bo samung tango. Khe nini bwsa bwtwi rok khorok bwsa? Mamani samung tango. Abo sadi. Ha? Bwsa bwtwi rok khorok bwsa manai? Santini khobor. Ang bo bwsano pore rwmi na je onek kosto wngkha. Bwsa rok mas. Samung tangye kaisa phaiya sadi. Hwnkhe sohojogita khaini kok kwrwi bo samung khai ano bo simi sohojogita khaikha. Khe nini bwsa le khorok bwswk? Ha? Bwsa le khorok bwswk nini? Le, chwla khe bwrwi kaisa. Pori pori? Pori bo, 12 pori bo. Khe nwng tamo sanai je chini Tripura hasteni lukurokni thani nwng je abo nini bwsa bwtwino bobisoro porinani bagwi nwng to onek mane problem pha wngwi mano. Mane tamo sanai nwng chubachu rwdi sannai ba? Bwsani da? Bwsani bagwi tamo sanai lukurokno? Ani bwsa ang ta school porina se porikha fees, school fees rina se rang kwrwi. BJP samung khai khe BJP ni je karjokorta phai aro. Sotti kok sao, abo sari, are? Ani bwsai khe BJP. BJP khe karjokorta kiu ai na, are? Neta ni bo tongo ka. Ang ta kari nai, ang no le sana ya saya pa bin phailo na ha. Nai kari ni la. Member ko. BJP ni member. BJP ni member ko. BJP member. Khe nini bwsai ta political khlaio je BJP ni member hwna hwnkhe abo party ni borok rok phaikha nwng bai mal de malaikha? Solang bele malai phaiya. Malai phaiya. Dorkar abo. Ang tma khana pokwa sa tong ang je sotto gotona jang malai phaiya ma sa. Ani tini hwnkhe MDC rok bai, MDC rok phai malaikha nwng? Malaikha. Tamo kok rok rwha nono? Ano je ang khachung tongma sasti rina chungma abono ano sana ha ang khachung.